THABAL chongba yanabagi DAMAK INAT-LAINING MING LOURAGA Mapham Matam Chadana Ougri Hangel Pangchongda Chongnarakpa Asi Khunnai Oina Aphaba Lonchat Natte HAINA ANGOM NINGTHOU ANGOM POIREITON FONGDORAKLI Wafam Asi Khunnai Asigi Chadana Lonchat Amasung Thaksi Khasiga Mari Lainana Luching Luwangna direction piraga puthokadaba Manipuri film Sana Latamgi Yaifa Thongni Thoramda Mahakna Phongdokhibani Sana Konung Utra Sangnenda Pangthokpa Thongni Thoram Aduga Mari Lainana ANGOM POIREITON Hai Khunnai asida kaitharakliba thaksi khasigi machatta akhanna mamieng thamlaga nauna puthokadoriba film asina kanaba kaya pigani haibagi thajaba lei loinana film asida thangtana achauba mafam ama kangadaba asigi yenglaga customgi oiba machasing kaidanaba amadi laishon tinsongi oiba thauram paringsing yaurakpada Ashoy angam leitana sana konung utra sangnengi mateng laurakpa asi nungaiba phawi film asina Khunnai gi lonchat amadi thaksi khasida chauna kanaba piba ngamgani haibagi thajaba lei amaromda INAT-LAINING ga mari leinaba Ougri Hangel chongbagi thauram asi sajibu nong mapanba chairauba numitta chongnai adubu haujik asi THABAL chongbada khudong chadaba kaya leiba maramna INAT-LAINING gi ming lauraga Mapham Matam yengdana Ougri Hangel asi Pangchongda chongbagi machat ama chanarakli oirakliba fibam asi Khunnai gi oinadi aphaba machat natte adubu sana konung asi hingli hairagasu masigi thabak thoram pumnamakti lengakna paikhrabani subnatagi INAT-LAINING ga mari leinaba thabak thoram khaptamak sana konungna pubani masida aikhoina Ougri Hangel chongbada thingbangamde adumakpu isa isana wakhal taraba amadi maitei furukki khallaga thabak tawrabadi pumnamakki aphaba oigani haina angom poireitona makhatana phongdokhe Masigi Ougri Hangel chongba habasidi aikhoigi piriba sajiba nong panbagumba aikoi charaubada sumaina chongnaramba pot oibani adubu hujikti THABAL chongba yadabanina INAT ki LAINING ge posida maming thonjallaga atopa matamda ai Pangchong Chongnarakpa habasidi Khunnai gi Aphaba Lonchat Natte masi aikoi sana konungna lairiba phibam porpham masidi ahingba sana konung oiragasu laingak punamak khoi Bharat laingakna pukhrabani aduga INAT-LAINING haiba posimakak aikoi sana konungna pujaba katanina aikoina kanna hairuba sungum jadaba haitare adu isa isana aikoi improve asigi khanbiraga wakal tabiragidi khwaidi phabo ini hantamja masigi aikoi Khunnai longi kaitharaba Khunnai asida aikoi oja liching luwangna aikoi sana latam haina mingthonba aikoi pokpadagi siba phawgi manungda yauraba thangta yauna puthokadaba film asina aikoi Khunnai lon asidadi yamna kanaba phanglani